Bunaíodh Féile an Phobail in mílúnasa 1988, mar ragra díreach an gaibhlint I tuaisceart na hÉireann. Is ceile dearfacha chultar, cruthaitheacht agus fáil bhliain. Léiríonn imeachtaí na bliana seo go bhfuil Féile an Phobail ag dul bhíothas I gcónaí. Hosí Féile an Phobail fiche ceathair bliain óhan, créis nó nácréid, bliain aonanta tábhachtach agus suntasach os ar gcóir ar an bhliain se thugainn leis an 5 bliain is fiche. An pointe agus an cosbar a bhí ag Féile an Phobail agus atá ag an éile go fáil na an talan, an álinn, an spórt, an abhalteacht, an cruthaitheacht agus gach rud atá maith fan Phobail seo agus fan ceathair seo a léirú don dóin mhór. Tá muid an seo an teachtain seo mar tá muid gael an cheol ar an Bhéal Feirste mai le clia agus a limnach a chur le chéile. Ceapann go féile an Phobail iontach agus go leor crack an. Sian go Féile an Phobail iontach mar fad. Bíonn an lean imeachtaí alainn agus cultúrasú. Is go siar blianta ag an amseo den bhliain is minic go mbeadh tribloid sa cheantar seo. Círe buna sráidena. Food agus dó féchalaí agus tríd lágad ihe. Thar Féile an Phobail dearfacha sé le mar néiste rud eile siúd ag an am seo. Dá sé níos ó rudaí beige in hálaí pobal, curma beige cheol agus díosbreachtaí beige. Dá sé bliana gur ócáid international é seáis a blion daoine éis achanáid le freastal. We dedicate this song to a great community that you have here tonight and the people of Belfast. And just stop getting old, all together now. We made a canny some Bhéal Feirste since the 60s and agus an céad bliain a bhí mar Bhéal Feirste bhí sé 1963. Since then, we've been singing in Belfast, so we have a wonderful connection with the people of Belfast, right through the Troubles and right up to this very day. We're very proud to be part of this festival today. Níl muid innig díreach seach ar gréamháin de na hálainne. Tá muid géirí na hálainne a chur fáil den Phobail agus dar nóia an Phobail seo a léirú den dóin mhór gach rud atá maith faúda. Tá lean brí agus a lean cheol agus a lean crack agus a lean spórt ag teitm amach sa ceathair géalteachta agus ar fud an ceathair mar dheall ar Féile an Phobail faoi láthair. Tá fuarhar na imeachtaí ag Féile an Phobail suite in iarraidh Bhéal Feirste agus bíonn féilsí éagsúla a reachtáil acu I rith na bliana Chomh. Is fiú go mór súla chun al na madómh.